membuat spaghetti. Wow, ini memilihkan ya guys. Oke, patin sih soalnya. Oke guys, kita mau mukbang spaghetti. Kita udah dulu guys. Ini terus. Wah, Meretar bumbunya sampai merah gitu guys. Balik lagi dengan Gua gak channel Arek Kisi official. Ini iku. Oke, kita cobain larinya. Bumbunya. Mantep guys. Magis. Duduk dulu. Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Let's go, buang. Mama. Kita tosan dulu aja. Oh, jadi ngono wow tuh pati gitu tuh jadi ngono ngene cara iku. Gua gak bisa kan. Lucu banget, real. Padahal Ya Allah. Bismillah. Enak. Hari ini saya ngontennya pray dulu guys. Ganti ngevlog. Hari ini berbantu dari spaghetti ini. Yaro pun mau bangun spaghetti. Yaro. Nanti ini. Wah, udah guys. Wah, minum dulu. Ini monster ini guys, nggak ada pedas-pedasnya ini. Kada luar sedikit kulkas guys, nemen guys. Ini goblok ini. Enggak lah, mau bangun makan es teh. Ini. Gas, jangan sampai ngiler ya. Ya kan? Ya Allah. Nanti kita sapu ya. Cepat. Ya, itu maksudku. Kalau lambungku cepet, ya apa ini? Ini aku, ini kamu. Buat kamu aja deh. Oke guys, terima kasih. Kora. Mas Arinya yang kora-kora. Ya. Sampai keringetan gua guys. Yang bersih ya.